أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме нохчий, сийдолу къам, шун вошалле, шун орцане, шун гӀо даре сатуьйсуш беш кхайкхам бу вай. Вай леррина долчу кху Европехь нохчийн коьрта вайба офис олу схьаелла, нохчийн Ӏамратан кхерч аьлла, хазна шен цӀе а йолуш, иштта леррина хӀоттийна кеп-барам бу вай. Хьалхара доцца цуьнан белхан кхо дакъа ду, довзуьйтур ду вай. И кхо дакъа шен ладам боккха болуш, цхьа а дӀасатта йиш йоцуш, садиш ца долуш долчарах долу кхо дакъа ду иза. Хьалхара Ӏамрат хир ю, бераш Ӏамош, нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх-оьздангалла, даймехкийн болу безам, марзо царна йовзийта. КхозлагӀниг хир ду, шолгӀа дакъа ду, лакхара шахӀрат Ӏилма Ӏамош, доьшуш болчу вай талзанашна, вай цу вай кегийрхошна гӀо дар, дерриг дуьнен чохь болчарна. КхозлагӀа дакъа ду вай берашна леррина студи схьаелла, царна мультфильмаш Ӏамо, нохчийн маттахь мультфильмашхула мотт Ӏамо. ТӀаккха вай шорта доккха дийцарш а ду, хаза туьйранаш а ду, йоккха къоман фольклор тӀехь йолу жайна а ду, дайшка вахьдеана дуккха а дийцарш а ду. ХӀинца уьш кхо дакъа жима достур ду вай. Хьалхара леррина ду вай оцу берашна, вай ма-аллара, мотт Ӏамо, гӀиллакх Ӏамо, оьздангалла Ӏамо, вешан къоман дахар довзийта, уьш ба ца байта. ТӀаккха цунна, цу балхана вайна хьаелла шен цхьа хӀусам еза. И хӀусам мел лахара 200 сов квадрат метр йолуш хила езаш хир ю иза. Оцу чохь рузба дан, нохчийн маттахь бераш Къуръан деша Ӏамо, мотт Ӏамор терра, гӀиллакх Ӏамор терра, иштта цу кегийчаьрца дӀахьур болуш болх бу иза. Кху Европехь берийн дешар кӀирнах пхеа дийнахь ду, шорта кӀирийн ши де мукъа долуш. Оцу шина дийнахь дешар хир ду, кест-кеста цӀа а хоьцу уьш. Мукъа болчу хенахь, цӀа хеттачу хенахь, кӀирнах ялх дийнахь цаьрга дешийта лерина ду вай царна уьш Ӏамо. Зудаберийн, божаберийн шай-шай чоьнаш йолуш. ШозлагӀа дакъа и лакхара дешара, и шахӀрат ду и Ӏилма вай маттахь, уьш ша доьшуш болчу кегийрхошна гӀо дар, дерриг дуьнен чохь болчарна. ТӀаккха цхьадолу лакхара дешарш вайн ма-хаъара мах болуш ду. Царна цуьнца гӀо дар, баха а бахка а аьтту бар, доьшуш долуш аьтту бар, кегий нах вай кхане цаьргахь ю. ТӀаккха Ӏилма цара хьаэцчи, цунах вайна боккха пайда хуьлуш. Иза вай кхиам болуш. Амма Ӏилма хьаэцахь а, мел чӀогӀа Ӏелам нах царах хилахь а, Ӏилманчаш хилахь а, вай къомана царах пайда хир бац. Царна вай мотт ца хаахь, шайн къам ца дезахь, шайн гӀиллакх-оьздангалла ца довзахь. Уьш тӀаккха дӀабовр бу вай, и боккха кхерам хиларна лерина бу вай хӀара болх боло. КхозлагӀа бераш гуттар а вайн ма-хаъара, телевизорш хьалха, телефонаш тӀехь иштта догӀна хуьлуш ду вай, тахана даьржина ду и хӀума. Оцу чухула Ӏема царна, дукхахьолахь оцу мультфильм олучаьрга хьоьжуш кхин меттанаш. Вай маттахьа и гӀуллакх чӀогӀа ледара ду, цхьаболчара жимма нохчийн матте яьхна. Кхечеран, кхечу къаьмнийн мультфильмаш ю, уьш а вай сибатаца баш йогӀуш ца хуьлу. Вай сибатаца йогӀуш йолуш, вай гӀиллакх чудиллина а долуш, вай маттахьа, вай иштта и берашна и кинош яха Ӏалашо йолуш, и хьажгарш яха царна Ӏалашо йолуш ду вай кхозлагӀа дакъа. ТӀаккха и болх вайга балур бац, цуьнан хьал таро оьшуш ду. ТӀаккха цундела шу вашалле, шу сагӀане, шу закате сатесна, лаам болуш, тешам болуш, дехар долуш бохуш ду вай, кхуьнан дакъа лацахьара аша. ТӀаккха хӀокхуьнан реквизиташ олург кху хьажгарна бухахь тӀехӀиттор йолуш ю. Оцу тӀе шайн аьтто болчо шайн аьттоне хьаьжжина, вай шорта хьолан дай бу, дика кӀентий бу, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха закат-сагӀа мица лур ду ца хууш берш бу. И закат-сагӀа хӀокхе аша догӀана сехьа даьккхичи, вай къоман кхане цхьа бух буьллур бу вай. Вайн ма-хаъара, дуьнен чохь нохчийн мотт, гӀиллакх, оьздангалла, нохчалла ша Ӏамош кхерч бац вай. И кхерч кхузахь билла лерина ду вай. Вай аьтто хилахь шу орца кхача а кхаьчна, Делан къинхетамца гӀуллакх дӀадодахь, вай лерина ду хӀокху вешан кхерчан хазна олучунна, ерриге Европехь а, цул дехьа аьтто хилахь кхечу пачхьалкхе а, я туркойн махка а, вай нах нохчий болу-болче, иштта кхуьнан дакъош схьаделла филиалаш. Аьттоне хьаьжжина хир ду иза. Бакъду, шу орца довлахь вай далур долуш хӀума ду иза, далур ца хилча вай хӀара шуьга доьллур дацара, кхайкхам бийр бацара. Бакъду, жима таро оьшу цунна, харжаш ян оьшу цунна, хӀинца кхузахь и коьртачу вайба олу цунах офис, и вайба хьа а еллина и латто, оцу хьуьжарна а, нохчийн мотт Ӏамо а, маьждиган хьурмат лардан а рузбан. Цунна йоккха хӀусам еза, цунна лахара а кхузара ахча, Европера ахча, 300 туьма, 400 туьма дӀагӀур долуш. ТӀаккха оцу чохь шиъ-кхоъ хьехархо хилча, царна а жима тӀам ахча дала дезар долуш. Ах барам хӀоттийна а беттахьолу алапах. Иштта таро езаш хьал ду иза. Цундела хӀара тесна дита йиш йоцун дела, вай кегийрхой догӀун дӀахерлуш лаьтташ болун дела, арахь хийра а долу дела. Вай ма-хаъара къоман доьалгӀа дакъа ду лахарчу барамехь арахь. Царна гӀо-накъосталла дан. Уьш ша вай бан ца байта, мотт дӀа а баьлла, хийла нах байна вай, хийла къаьмнаш а дайна дуьнен чохь. ТӀаккха вай мотт тахана мича хьолехь бу вайна гуш ду, чӀогӀа гӀелдина ду вай хьал. ТӀаккха вайга далуш дерг дан Ӏалашо ю вай, юьстах ца латта, даго ца вуьту. ТӀаккха хӀара кеп-барам вай хӀоттийна 15-16 шо хьалха. Со Австрехь ву, со кхузахь волу 17 шо хан ю. Кхуза веана цхьа шо даьллачу хенахь, иза гӀийла а, тиша а хьал дайчи хӀоттийна бу вай и кеп-барам, хӀинца шуьга вай дуьйцуш дерг. ХӀара кхерч схьабелла. Хазна аьлла цӀе хир ю цуьнан. Хазна а вайн ма-хаъара боккха чулацам болуш дош ду. Къоман хазна а ю иза, даьхница хазна а ю иза, Ӏилманца хазна а ю иза, хазна ю иза. ТӀаккха хӀинцачул хӀинца хӀоттийна хӀара болх болуш, дӀахӀотто аьтто а боцуш, масийтта шарахь иштта тӀе воттана а тухуш, са а туьйсуш лаьтташ бара и болх, вай хӀара шуьга дуьйцуш дерг. Стохка аса хӀара вай вешин накъосте довзийтира, Чингис бохуш ву иза, сол воккха а ву иза, нахана вевзаш ларам болуш стаг ву. Цуьнга аса довзийтича, цо элира соьга: «Хьенех, кехат тӀехь яздина Ӏилларх цунах пайда хир бац, цунах гӀирс бина дӀахӀотто дезаш ду иза. Таро оьшуш ас шега аьлча, шуьга санна, таро хир ю, ахь таро ю агӀо лелийча». Иштта цхьа цуьнан фонд, цуьнан хазна кхайкхо еза ахь, аьлла, цо сайга и аьлча, аса и гӀуллакх юхатуьйхира. И ма ала соьга, Чингис, оцу ахчанца долуш долу хӀума Далла гергахь, нахана гергахь хала ду, цунах ларвала гӀерташ хьавеанера со. И доцург муьлхха а аса хӀан-хӀа эр долуш хӀума дац вай юкъарчу гӀуллакхана. И соьга лелалур дац аьлча, цо и сан ца дитира. Ша шен бевза накъосташка дага а ваьлла, шен хьолдай бевза, дика нах бевза, Ша юха зӀене вер ву хьо аьлла, цхьа кӀира хан йолуш юха зӀене а ваьлла, цо суна тӀедожийра кхара сан вала меттиг ца буьтуш. Ша иштта тӀелаьцна хилар цхьана хенан чохь. Къоман гулам бечу хенахь, и фонд яра шена тӀелаьцна. Жоьпалла тӀе ца лаьцна гӀуллакх ца хуьлу, тахана хьан цӀарца хӀотто дезаш ду и гӀуллакх аьлла. Иштта кхаьчна ду хӀара вайга. Дехьа-сехьа вала, юхатоха меттиг ца хилла, хӀара атта а дац шуьга ала, хӀара лело а. Юьстахваьлла Ӏан хала дацара, Ӏан меттиг елахьара, я Ӏан даго витахьара. Иштта и бахьана долуш тӀелаьцна беш бу вай хӀара кхайкхам. ТӀаккха дар тесна дита а йиш йоцуш, ладам боккха болуш, вай тӀаьхьало йолуш гӀуллакх хиларна, хӀара ца дахь а кхерам кхуьнца иштта боккха хиларна. Иштта и вай къоман юьхь-сибат кхерч, юьхь-сибат лардеш, и кхерч схьабелла. ТӀаккха фонд бохур дац вай, и аьлча цхьацца жоьпаллаш тӀе эга Ӏедал гергахь а, тӀаккха чолхенаш юьйлало, хӀокху къоман хазна хир ю хӀара, Дала мукъ лахь, цуьнан цӀе хазна. Нохчийн Ӏамратан кхерч хазна аьлла. Иштта и коьрта вай бан хӀокхахь со волчохь хьа а йоьллуш, шу орцанца, шу гӀонца, шу вошаллица. Цул тӀаьхьа цуьнан дакъош долуш вай ма-дийццара. ТӀаккха деха дийцча дахло хӀума, шина дашца алалуш дерг кхаа дешна ма алалахь олура баккхийчара. Цундела дас-деш дуьйцу вай, хӀара дӀагӀур долуш гӀуллакх дац, иштта лаьттар долуш ду, дено-дено эша а оьшуш. Тоьхна ши маӀа а яьккхина, ца йича ца хуьлу аьттах дирча аьлла вай дайша. Иштта ца дича ца долур ду вай бохург. И бераш вай тидам бича царна, кегий доьшучарна, лакхара дешар доьшучарна вай тидам бичи, вайна уьш кхана Дала мукъ лахь доккха беркат карор ду. И доккха беркат Ӏилма а дахьаш, даймахка цӀа дерза лерина а ду тхо. Жима волуш схьалаьцнарг тӀулг тӀе яздина йоза ду аьлла вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела царна чудилла безаш берг вай къоман зирх бу, вай марзонца, гӀиллакх-оьздангаллица, бусалба динца а хьаьрчина болу. И зирх вай царна дӀа ца белчи, уьш вай хеташ дӀабовлуш бу. Бевлла меттигаш ю бераш, мотт ца хууш бераш кхуьуш дайна меттигаш ю вайн. Оцунна дарбанна, цунна ваьш долу-долу гӀо орцанна арадевлла, шуьгара гӀо орца доьхуш ду вай. Иштта оцу вай хазни чу шайн таро ерг рицкъанца, ахчанца, тӀаккха сагӀа даларца, закат даларца, Дала мукъ лахь и вай къомана пайденна хир долуш, вай къоман чугӀур долуш хир ду иза, иншааллахӀ. АллахӀ Дала вай цу тӀехь гӀо дойла. Иштта шуьйра шу гӀоьнца дӀадодахь шордан лерина ду вай. ТӀаьхьара дерзош вай наношка, йижаршка, зударшка къастош, цаьрга кхайкхамца дош ала лаьа вайна. Лераме йижарий, сий долу йижарий, вай сий, нохчийн къоман сий шуьгахь лаьтташ ду. Нохчийн къомо шен маттах ненан мотт аьлла, шуьгахула. Шайн чохь бераш терго яхьара аша. Вай мотт ларбарца, бен доцуш ца хеташ, доккха хӀума ду шуна иза. ТӀаккха шайн цӀийнан дай, бала боцурш я юьстах лаьттарш, дукха бу вай, и дика дац, уьш иракарахӀитта бахьара аша. ХӀара вай массеран юкъара гӀуллакх ду шуна, декхар вай цхьа массеран цхьабосса а долуш. Вай орца девллачхьана, вай жима метта девллачхьана Дала ша гӀо а дийр долуш, Дала мукъ лахь, кога хӀуттур долуш, доккха беркат вайна кхана карор долуш, Ӏилман чу диллина рицкъа цкъа а довш дац, иза эзар са долуш кхана хьадогӀуш ду. Иза а вайна хууш ду. Иштта дара вай шуьга ала леринарг, дехарш дерг. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате а йойла, хӀокху белхан шу массеран Дала аьтто а бойла, шу марша а Ӏойла, со Жимачу АтагӀара Аьрсби Ӏайндин воӀ Абу-Бакар ву. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.